We entrust to your mercy our very lives, our present situation, and our uncertain future. We entrust to you the future of our planet, our church, our nations, our families, and all our needs. With loud cries, we implore your mercy on us and the world. Look upon us, created in your image and likeness. Form us in the heart of Mary by the power of the Holy Spirit into living images of mercy. May all come to know the depth of your mercy and sing the praises of your mercy forever. Amen. Jesus, King of mercy. Siya Imperata, sa ngaran ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan Lunes, Oktaba nin pagkabuhay liwat. Ang sa tuya pong mas intention iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Princess Barnuevo, Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family, Perdigon and Aguilar family. Para sa espesyal na kahagadan, sa kahagadan ni Jefferson Ryan Lee. Espesyal man na kahagadan, prayer for good spiritual and physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Wilfredo, dulot ni June, kay Nestor, ni Emmy Ribaya and children. Para sa gabos na kalag, dulot ni Marichu Gomez. Para sa kalag ni Susan asin sa gabos na kalag, dulot kang Tang family. Para kay Leticia kan Abenoja family. Para kay Shirley kan Asupardo Cantara family. Para sa kalag ni Brandon Joseph. Para sa kalag ni Brandon Joseph kan Asupardo Cantara family. Para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni na Justin Raymond, David, Ray Joseph, asin Nestor, dulot kan Sanyosa family. Para sa kalag ni Bernarda, dulot kan Reducto family. Para sa kalag ni Marinela, dulot kan Busels Batch 83. Para sa kalag ni Chodora, dulot kan Sanyosa family. Para sa kalag ni Wilfredo, asin para sa gabos na kalag, dulot kan De Los Santos family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio ni Mary Jimeli A. Aike. Asin sa kalag ni na Vicente Sr. asin Maria, dulot ni Edna P. Dumiciano. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot nga Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ako ang tan sa tuya mga kasalan, tangani na magigitang maninigo sa pagdolot kan misa. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Diyos, na danay na nagpapatalubo kan sa imong simbahan,
Huli kan bagong kapag-arakian, warasan sa imo mga nasasangkuban, nan sakramentong inako ninda sa pagtubod sa saindang buhay tungkusan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo. Si Pedro nakatindog kay Baan 11. Naghagad na himateon siya asin nagtaram sa inda. Mga Hudiyo asin gabos na mga taga Jerusalem. Himatian nindo ang sakong mga tataramon asin pakasabuton nindo. Mga Israelita dangugan nindo ako. Ako nagtataram sa indo dapit kay Jesus na taga Nazaret. Tawong pinatunayan nin Diyos sa atubang nindo. Nagibo nin mga milagro, mga tanda, asin mga ngangalasan na aram nindo. Susog sa dati ng plano nin Diyos, itinao siya sa indo, asin sa indong ipinagadan sa kamot nin mga masiwawa, kan ipako siya sa krus. Alagad siya binuhay liwat nin Diyos, asin hinali ang mga sakit nin kagadanan. Huli tadai mahihimo na siya masakupan kan kagadanan. Siring sa sinabi ni David, dapit sa iya. Danay na uya sa ko ang kagurangnan. Siya sa tuo ko day ako mag-aalang-alang. Kaya ikinakaugma kan sa kuyang puso. Nagaawit ang sa kuyang dila. Asin ang sa kuyang pagkatao na bubuhay sa paglaom. Hurita dai mo ako itatao sa kagadanan, dai ka man matugot na ansam imong banal malapa. Itinukdo mo sa kuandalan nin buhay, papanoon mo ako nin kaugmahan sa imong atubang. Mga tugang, tuguti akong magtaram sa indo kan katutuuhan. Ang patriarkang si David nagadan asin ilinubong, asin ang sa iyang lubungan, uya sa to sagpod ngunyan. Alagad siya propeta, asin aram niya na tinugaan siya nin Diyos, asin sinumpaan, nasaro sa iyang kapag-arakian, papatukawon sa iyang trono. Kandai makakamidbid nin kalapaan. Sinabi ini dapit sa pagkabuhay liwat kan Mesiyas. Iyo ini si Jesus na binuhay liwat nin Diyos. Kami ang mga saksi kaini. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Ampo na ako o Diyos, tas sa imo ako nagpapaalaw. Masabi ako, ikaan sa kong kagurangnan. Ika kagurangnan, an sa kong kahirasan, asin sa kong kalis. Ikaan magpapadanay kan sa kong pamana. Suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghuhulit sa ko. Minsan banggi, pinapatanidan ako kan sa kong puso. Danay kong ginigirumdum ang kagurangnan. Kung siya nasa tuo ko, dainin makakapurisaw sa ko. Suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Itukdo mo sa ko ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan. Ang kagayagayahan makukua sa tuo mo, sagkod paman. Suruga ako o Diyos, ikaan sa kong paglaom. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang gagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon Ginoo sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Natatakot alagad pano ninda kulang kaugmahan, hidaling nagruluwa sa lulubngan ang mga babae, asin nagdalagan sa pagbareta sa mga disipulos.
Sinabat sinda ni Jesus sa dalan asin sinabihan, mag-ugma kamo. Nagranisinda, nagluhod asin kinugos siya sa bitis. Si Jesus nagsabi, "Di kamo matakot, paduman kamo, ibareta nindo sa sakuya mga tugang, na magduman sinda sa Galilea, duman ninda ako maiiling." Mantang ang mga babae na sa dalan, pasiring sa Galilea, nagkapira sa mga bantay, nagduman sa syudad, asin inusip sa mga puon, nin kapadean ang gabos na mga nangyari. Ang mga ini nagtiripon, kaiba ang mga puon sa banwaan. Nagkauroyon sinda, dangan ang mga soldados, tinawanin kwarta, asin tinugon. Ini ang sabihon nindo, pagkabanggi ang sa iya mga disipulos, nagduman, asin hinakbon ang bangkay. Mantang kami tururog. Kung ini makaabot sa talinga kan gobernador, kami na ang bahala. Day kamo mahandal, inako kan mga soldados, ang kwarta, asin inutob an itinugon sa sainda. Kaya, sagkod ngunyan, iyo ini an usipon sa mga Hudyo. An maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, sabi ta nga ni ibaga po, kaso hapon na ang selebrasyon po kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan o ang inaapod tang Easter season, iyo po ang pinakahalangkaw na panahon sa kalendaryo kan simbahan. Mas importante pa po ini sa selebrasyon kan Christmas. Ninulita sa selebrasyon kan Easter, ang gabos na nangyari, ang gabos na itinukdo ni Kristo, ang gabos na ginimo niya, natawanin kahulugan, asin kapanoan sa iyang pagkabuhay liwat. Ninulita kunday po nangyari ang resurrection, ang gabos na mga nangyari, mawawaranin saysay, mawawaranin kahulugan, kung mayo, ining dakulao na ining misteryo na iyo ang pagkabuhay liwat kan kagurangnan. Sabi po ni San Agustin, we are an Easter people and Alleluia is our song. Ini pong sinabi ni San Agustin sarong magayon na imbitasyon sa Satuya Gabos na sa pagrumdom asin pagselebrar ta po kay ning dakulang misteryo kan pagkabuhay liwat ni Kristo, lugod ini mamatean ta asin mailing sa buhay ta. Duwang bagay po ang regalo sa sato kan misteryong ini, enot ang paglaom. Ang pagkabuhay liwat ni Kristo nagsirbing dakulao na paglaom para sa Satuya Gabos. Ninulitan na tawang kita nin second chance. Kita naging uripon kan kasalan, ang kinaban naging uripon kan kadikloman. Alagade kita isinikwal kan Diyos. Sa iyang dakulang pagkamuot, ipinadara niya sa iyang bugtong na aki. Tanganing paasanon ang krus, paasanon ang konsekwensya kan sa tuyang mga kasalan na iyo ang kagadanan. Asin sa paagi kan sa iyang pagsakit, pagkagadanan asin pagkabuhay liwat, iginawad sa satuan kapatawaran, asin ang promesang kaligtasan o kapanoan kan buhay. Kaya mga tugang, dapat kita nag-uugma asin magtalubo sa paglaom. Ninulita, gabos kita nagkasala, gabos kita panunin kaluyahan, alagad ang Diyos day kita pinagkundinar. Sa dakula niyang pagkamuot, kita tinauan niya nin pagkakataon na magbago, pagkakataon na mag-ako kan kaligtasan. Isiring man mga tugang, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, nagtaonin paglaom sa sato, ninulita, ini nagpapagirumdom kan kusog asin kan kapangyarihan kan Dios,
laban sa kadikluman asin kagadanan. Ang saro baga po sa nagtataunin takot sa sato sa kinaban, ang manunugod sa kagadanan. Saro kaya ini sa mga bagay na daita kontrolado. Saro ini sa mga bagay na daita kayang solusyonan ang kagadanan. Ang gamos na bagay sa kinaban, kasabay kan buhay ta, natatapos. Asin kun an istorya kan buhay ta natatapos sa pagkagadan, kari mayong kahulugan ang buhay. Alaga ninuli kan kan resurreksyon, tinawan ni Kristo nin bagong kahulugan ang buhay ta. Na ang gabos na espuerso pa lang yato, dahil manasasayang, ninulitan istorya kan buhay, dahil natatapos sa paggurang o sa pagkagadan. Ninulita pa ni bagong buhay, ang nakatagama para sa gabos na nagtutubod sa iya. Isiring man mga tugang, ang okasyon na ini, nangangapudan sa sato, na kita magtalubo asin pakusugon ang inaabudtang Christian commitment. Na sa tahaw da apo kan kinaban dapat maging saksi kita kaining paglaom na darakan pagkabuhay liwat. Kaya nga ni sabi ni San Agustin, Alleluia is our song. Ini pong paglaom na ining itinao kan Diyos dapat dahi tapig sa sadiri, dapat na maihiras ta ini sa kapwa. Dapat maging saksi kita sa katanosan, sa pagkamuot kan Diyos na ipinamati asin ihiniras sa satuya gabos. Nalugod kita man makaukod na magiras kan pagkamuot na ini. Nalugod kita man makaukod na magpatawad, na kita man makaukod na magdusay kan sa diri para sa ikarahay kan kadaklan. Mga tugang, kasabay po kaining pagpakusog kan sa tuyang Christian commitment, ang paginguwatan na magbago, lugod ang pagkabuhay liwat din kagurangnan magsadul sa sato, nagabos kita mag-agi sa tunay na proseso nin konbersyon. Lugod ini maging inspirasyon para sa sato na kita magbago kan sa diri. Ang pagdusay ni Kristo kan sa iyang buhay, pagpahayag kan sa iyang dakulang pagkamuot sa sato. Pagpahayag kan kusog kan sa iyang kapangyarihan laban sa kadikloman. Kaya taman pong daugon ang kadikloman, kaya tang magbago kan sa diri, kaya taman na maglakaw sa dalanin katanosan kun kita danay na makagamot sa pagtubod kay Kristo. Sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, hagadon ta nalugod, magtaralubo kita bilang mga parasunod niya na igwanin tunay na pagtubod na nakagamot sa paglaom, pagtubod na nakagamot sa pagtitiwala, pagtubod na nakagamot sa tunay na pagdusay kan sa diri para sa pagtubod. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang ako man kan Diyos na makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kaugaying ako ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing binago kan pagpahayag kan sa imong ngaran,
asin kan bunyag, magkamit sinda, kan daing tapos na kaugmahan, uli kay Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na sindaing kasagkuran, uli kay Kristong kagurangnan. Uli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkuran, asin nabubuksan ang mga atriyo kan langit no nakahadian sa mga maimbod. Uli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaaban, pati ngani ang mga langit no na birtudes, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad ang banal, burabon nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Tiring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan na papabuloson para sa Indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak-an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon sa to kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya kunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya,
asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasaalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulis ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasaalan, kundi ang pagtubod kan simbahan, papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Papa sa Indoan katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalag maumayan. At amanon manlugod kita, kanahawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Ngunyan po ang enot niya tong aldaw kan triduhom para sa tuyang mga tugang na nagtalikod na sa buhay na ini. Responsory for the dead, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again.
In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, by your birth, Lord, Savior, by your people. baptism and fasting, Lord, Savior, people. by your suffering and cross, Lord, Savior, people. by your death and burial, Lord, Savior, people. by your rising to new life, Lord, Savior, people. by your return in glory to the Father, Lord, Savior, people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, by your coming again in glory. Lord, Savior, people. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Give them eternal rest, O Lord. May they rest in peace. Kagurang na namimibi kami ang grasya kan sakramento Pascual magdanay sa samuyang mga isip. Tanganing ang ginibo mong maglakaw sa dalanin danay na kaligtasan, papagkanigoon sa imo mga balaog, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.